Helo, jyst fideo bach i hwn ar sut mae gosod i fyny ffwythiant main yn gywir. Felly, ewch lawr i'r gwaelod a dechreu'ch ffwythiant newydd o'r enw main. Ac o fewn y ffwythiant yma, dyn ni moyn rhedeg y main menu. Ac yna mae modd ni cael gwared y validate user fan hyn. A chydig islawr, ni moyn ychwanegu main. Felly, pan mae'r Python yn rhedeg, fe fydd yn edrych ar y llinell gwyrdd yma'n gyntaf, a ni am dweud wrth y system, ni mewn rhedeg ffwythiant main sy'n mynd i fan hyn, a wedyn o fewn ffwythiant main, ni'n ail-pwyntio Python i rhedeg main menu sydd i fyny yn y top fan hyn. Nawr, ni'n mynd i cael gwared hwn, ac o fewn y main menu nawr, ni'n mynd i ychwanegu print. Ni'n mynd i defnyddio triple yn lle 1 ar gyfer y quotations yma, a wedyn ni'n mynd i ychwanegu at y sgrin 80 o'r hash nodau. A mae modd cyfri nhw'n eitha gyflym lawr y gwaelod, mae fe'n dweud pa colofn ni wedi cyrraedd. Fel chi'n weld. Felly 80 yw'r rhif hyd yma. Wedyn, ar llinell nesaf, ni'n mynd i ychwanegu 1, a wedyn lot o bylchau. A wedyn, right ar y diwedd, 1 arall. Wedyn, ar y llinell nesaf, ni'n mynd i ychwanegu 1 eto. A wedyn, tu ar canol, sef 39-40, ni'n mynd i ychwanegu Clive's Carpets fel title. Nawr, ni'n mynd i ceisio gael hwn yn y canol. A wedyn, ar y diwedd, ni'n mynd i draw. A ni'n mynd i wneud un o'r un eto. Nawr, mae modd i ni copio a gludo hwn i fyna. A hwn i fan hyn. Ni'n mynd i rhoi gorchymyn nawr fan hyn. A ceisio gael popeth yn y canol mwyn tacluso. Dyma ni. A wedyn copio'r llinell top. A gludo fyna. Wedyn, mae angen i ni gorffen gyda'r trifflig eto a cau. Felly, pan mae'r main menu'n rhedeg, mae'n mynd i argraffu i'r sgrin y llinyn yma o fan hyn i fan hyn. Wedyn, mae angen i ni rhedeg ffwythiant arall, sef validate user. So ni'n mynd i galw y ffwythiant validate user mwyn i gael mewn gofnodi'n llwyddiannus. A wedyn unwaith ni wedi mewn gofnodi, fel yn fideos blaenorol, ni'n lle mynd i gael mynediad i'r admin menu neu'r Dewislen ar gyfer y defnyddiwr, neu mae fe'n mynd i dweud does dim fail ac yn y blaen. Felly, gadewch ni rhedeg hwn nawr i weld os mae hwn yn gweithio. Dyma ni, Clive's Carpets, please log in below. A fe welwch chi bod 80 nod yw'r rhif hyd mwyn gael ei ffito mwy neu lai mewn un ffenest. Felly, username, admin, pass, no user. So fe fydd rhaid i ni mewn gofnodi gyda enw defnyddiwr a chyfrina'r cywir. Nawr, y cam nesaf am chi dechrau wneud yw ar gyfer yr admin menu a'r user menu yma. Felly, gadewch ni edrych ar yr admin menu yn gyntaf. So, ni'n mynd i cael gwared hwn. Ni'n mynd i copio am y tro hwnna, a gludo lawr fan hyn. A ni'n mynd i ailenwi fan hyn. Nid please log in, ond admin menu. Ac wrth gwrs, unwaith eto, tagluso. Mae gael mwy neu lai yn y canol. A wedyn, ni'n mynd i dechrau ychwanegu ffwythiannau wrth i ni symud ymlaen. Gorffen y llinell yma. Opsiwn 1.
add a new user. A ni'n mynd i gorffen y llinell. A wedyn, ni'n mynd i cychwyn ar adeiladu Dewislen ar gyfer Gweinyddiwr. Felly, admin menu, hafo i input, agor y cronfach, nawr, does dim opsiwn da am y tro, ond fy nhw'n i ychwanegu un, sef, exit. Bach o tacluso eto, ychwanegu llinell. Okay. So, ni'n mynd i cychwyn adeiladu'r Dewislen nawr gan ddefnyddio ifs a elifs eto. So, if admin menu yn hafo i, cofio, hafo i gyda double hafo. 1. Ni am rhedeg add new user, felly mynd i rhoi y ffwythiant yma mewn. A brick. Elif admin menu yn hafo i 2. Exit. Nawr, wrth bod ni'n symud ymlaen gyda'r prosiect yma, mi fydd y Dewislen yma yn dechrau llenwi, a hefyd fe fydd Dewislen ar gyfer y defnyddiwr yn dechrau llenwi. Cofiwch yn ôl y brief, dim ond hawl sydd gan Clive i ychwanegu defnyddwyr newydd, a hefyd i dileu defnyddwyr. Ar gyfer y user menu, mae hawl gyda nhw i ychwanegu dyfynbris newydd a chwilio trwy'r dyfynbrisiau ac yn y blaen, felly fe fydd angen i gael 2 Dewislen go wahanol, un ar gyfer gweinydd ac un ar gyfer y defnyddiwr. Felly, am nawr, fe fydd Dewislen yma yn gweithio, gobeithio. So, ar ôl i ni wneud validate user, lawr fan hyn, a ni mewn gofnodi fel admin, mae fe'n danfon ni i'r admin menu. Mae fe'n mynd i argraffu hwn i'r sgrin, ac yna ma modd ni dewis i creu defnyddiwr newydd, neu i dod allan o'r system. Nawr, gadewch ni edrych ar y testyn, admin pass yw e. Felly, mae'n ceisio rhedeg hwn unwaith eto. Break outside of loop. So, mae'n mynd i ychwanegu y break fan hyn hefyd. A fan hyn, mae wedi dweud break outside of loop, ni wedi anghofio ychwanegu a while true. Felly, while true. A ni'n mynd i gorfod symud y print yma i mewn. A lawr fan hyn, ni'n mynd i gorfod symud popeth tu fewn i'r while. Felly, ar hyn o bryd, maen nhw yn yr un colofn. Ni'n gorfod symud nhw i fod yn yr un colofn ar print. Felly, symud nhw i mewn. Dyma ni. Enter username. Admin. Enter pass. Pass. No using the file. Beth oedd y cyfrinach? Admin a pass. Nid yw rhywbeth yn gweithio. Diddorol. Gawn ni edrych beth sy'n bod fan hyn ta. O'n i'n edrych ar y users file anghywir. Dyma'r hen un. Dyma'r un newydd. Felly test a pass yw'r admin. Felly gadewch ni ceisio rhedeg hwn eto. Test, pass, wedi llwyddo mewn gofnodi, dyma'r Dewislen nawr, lle mae modd ni'n gwneud opsiwn 1 neu opsiwn 2, felly jyst i profi bod yr opsiwn yma'n gweithio, newn ni dewis opsiwn 1, sef add new user. Ni mae'n creu defnyddiwr newydd, enw test 2, gyda password, password, password,
So mae dyn ni password fel user. Gadewch yn ceisio agor hwnna ta. Password, a user type yw 2. Nawr, ni'n mynd i ceisio mewn gyfnodi eto gyda test ac admin. Dim byd. Test a pass. A ni'n dod mewn. Os ni'n gwasgu 2 tro yma, mae'n dod allan o'r rhaglen. Felly, dyna ni wedi dechrau creu y dewislen nawr ar gyfer y gweinydd y system.